Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Tou lé zour mi imazine Ti Mari laò, troi kari mèm pié. La kaz nou nana in pié boi. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, comme tous les jeudis, bien sûr, c'est la cuisine. La cuisine sur nos deux chaînes. Aujourd'hui, on est un jeudi soir, alors c'est pas commun, je veux dire, des fois on fait la cuisine le soir, mais quand on fait la cuisine le soir, c'est généralement le week-end. Mais là, on fait la cuisine un jeudi soir au lieu de le jeudi matin comme d'habitude, hein. I aranz amoin parske moin, konmsa, mi gingn travay in ti pé plis la journé du jeudi. É kwak la kuizine osi, sé in travay, mé la, mi fé pa gran shoz, sé plis in plézir k'in travay. Zordi, nou nora Bernard ki mont, ki vien fèr la kuizine parske li sa pa fé la kuizine tousèl. Li sa fé la kuizine avèk d'ot pèrsone é notaman avèk mésyé Gérald Maillot, qui est le président de la Cinor actuellement. Et donc, on aura le plaisir de l'avoir avec des invités surprises que nous aura aussi quelqu'un d'autre qui est venu, qui viendra avec Gérald Maillot, hein, de son cabinet. En tout cas, ce que Bernard la di amoin ke zot sa fé, parske Bernard lé osi de la Cinor, hein, é donk li resoi son patron zordi, hein. É donk, li sa fé, li la di amoin, in rougay la viann. Alor, mi koné pa sé koi in rougay la viann, hein, sé la promièr foi mi antann parl d'in rougay la viann. Mé ou koné, ant son bishik pov, son bann non in pé bizar la, avèk Bernard, nou koné pa tro a koi i atann anou. Sak nou lé sir, sé ke nou sa manzé. É kan Bernard i fé la kuizine, lé bon zénéralman, hein. Donk, nou lé sir ke nou va bien manzé avèk tousa. Donk, moin, mi fé pa rien, ma mèm pa fé lé kours, rien ditou. Li la di amoin konmsa, pa bezoin okip de rien, sé li ki okip de tou. É ansuit, bin, mi mont, mi retrouv laò, li lé la, fine arivé laò. É li la di amoin konmsa, li sava pétèt prépar in ti pé devan. Mi koné pa, pétèt prépar in bouké flèr, konm dabitid, parske sé dernié tan, André, li na la min vèrt, li ariv, li prépar dé bouké flèr, konmsa. Bin, mi mont tout suit, é nou va bien voir kosa li la fé laò, hein. In gro solèy dèrièr, kas pa la tèt, i éklèr amoin in ti pé plis. Donk zordi, moin lé in ti pé pli blan ke dabitid. Sé bien, sé bien. I fo défoi èt in ti pé pli blan ke dabitid, hein. Alé, bon, alé, mi mont tout suit é nou retrouv laò. Alé. Dimansh, in bransh i dépas in pé, dé kord ma la atasé. Talèr kan bann marmay la va arivé, koté moin zot va balansé. Dimansh, in bransh i dépas in pé, dé kord ma la atasé. Talèr kan marmay va arivé, koté moin zot va balansé. Tou lé zour mi imazine Ti Mari laò. Kosa ou fé ? Mi atann Bernard. Bernard. Bernard arivé ? Ouais. Hein. Bernard avèk mésyé le président de la Cinor, mésyé Gérald Maillot. Ah, dakor. Ouais. I paré ke sé zot sa fé la kuizine. Bin, sé sa ti di. Hein. Mé èske sé mésyé Maillot oubien sé Bernard sa kuiziné ? Hein, Bernard sa donn in koudmin. Bernard sa donn in koudmin oubien sé Bernard sa kuiziné, mésyé Maillot sa donn in koudmin ? Ah, bin, nou koné pa. Kan nou va deviné, nou va trouvé. Bin oui. L'avenir nous le dira. Hein, an tou ka, sa pa tardé. Hein, an tou ka, le fé i flanb bien laba. Ouais. Hein, lé normal, hein ? Sé in malbar la alimé, lé normal, hein ? Ah. Mi di pou ou. Ah, ou di pou moin, hein ? É, out bann fotèy lé bien roz, hein ? Ah. Kosa la arivé donk ? Bin, lé bien, in ti pé de dékorasion de la natir. Du rose en pleine forêt konmsa, en pleine nature konmsa ? Bin, lé zoli, sa. Eh oui, eh oui. Regard sa. Bon, bin, lé bon, alor, ok. Mé la, kosa nou fé, nou, la ? Bin, nou atann banna arivé. Nou atann ? Bin. Hein ? É pandan se tan ? É, kosa Bernard la di li sa fé kui ? In rougay la viann. Rougay la viann ? Bin. Mé sé koi rougay la viann ? Mi koné pa, moin, na rienk Bernard na le sekré de sa. Rougay la viann. Parèy in rougay sosis, pétèt, pétèt lé mixé, non ? Pétèt lé mixé. Nou koné pa, nou koné pa, nou koné pa, nou va voir talèr. Bon, mi lé kirièz de savoir sé koi vréman son rougay la viann. Lé bon. Bin. Lé bon. Pandan se tan, kabri i manz salad. É, na in pé de moun la i anvoy mésaz, i di zot i vien fé kui la pat léléfan. La pat léléfan ? Bin oui, gard la, Bernard pou fé rougay la viann, i donn zidé domoun istèr. Néna i vé fé kui la pat léléfan. Ah bon ? Lot laba la di amoin i vé fé kui in rougay la kok dé zèf. Ah bon ? Bin atann, ou rann aou kont sa, Bernard, sa ? Néna inn la di konmsa, li vé fé in zour in ti sos la polay. Ba, sa manz la polay. Sa manz la polay. Ou mèm i manz in bout la pat léléfan. Ben, lé bon. Alor, an tou ka, nou, se soir, nou fé pa de la politik. Non. Monsieur Gérald Maillot, président de Nacinor, sera là avec nous pour faire la cuisine, comme d'habitude, parce que lé bien koni sur Kanal Austral, on ne fait pas de politique. On fait la polay. Lay. Voilà. Bon, alé, nou sa gard in kou sheval, nou atann banna i ariv. Lespri, lespri maloya, zonomatopé an valval. Dan silans alin pa, an gro pléré pou son doulèr. Fangoni pou fé so bat moringèr. Zonomatopé an valval. Eh ben, nous voilà dans Plaisir Créole, ici même sur Kanal Austral, sur Piment TV. Mais pas tout seul, parce que ce soir, nou fé la cuisine. Oui, ce soir, nou fé la cuisine, mais on aura l'occasion de voir la cuisine pas seulement le soir, mais la journée, le matin, le midi, le soir, toute la semaine, on aura l'occasion de voir la cuisine de Bernard aujourd'hui. Mais Bernard n'est pas tout seul aujourd'hui, Bernard. Oui. Ou pa ni tousèl, kosa i ariv ? Ben voilà, mèt in ti kou, le président de Nacinor, fé in tour. Monsieur Gérald Maillot. Monsieur Gérald Maillot. Hein ? Bonsoir à tous les téléspectateurs de Kanal Austral. Et aussi Ludovic, son collaborateur. Bonsoir. Hein ? Donk, ben, nou la ni kom touris osi, hein. Nou lé pa an afèr sinp, hein, parèy kréol mèm, hein. Alor, talèr avèk Niela, nou té poz anou la késtion, zot la arivé la, hein. Nou la komans koz in ti pé si zot, hein, pa mal, hein, parske nou, nou pèrmé pa nou a la télé, hein, jamé. Et puis après, nou na rien à dire en mal, hein, mais en bien même, en disant ce soir-là, hein, kisa i sa èt le cuisinier, kisa i sa èt le commis. Hein, nou koné pa parske Bernard la pa di anou, li. Ah. Li la di anou konmsa, ce soir, nou fé la cuisine avec monsieur Gérald Maillot. Nou nora osi un de ses collaborateurs avec nous, mais qui fait la cuisine, nou koné pa. Donk la, jusqu'à présent, nou koné mèm pa kosa sa fé. Nou koné pa ki sa fé. Hein, mé an tou ka, néna in shoz ke nou koné. Nou sa manzé talèr. Avan d'aprann a kuiziné, oui, tout demoun si la tèr i komans manzé. Ouais. Sé avan tou manzé. Mais ça, c'est l'histoire du poulet de l'œuf, ça, non ? Avant que la eu l'œuf, la eu la poule, mais avant de manger, il fallait bien que quelqu'un i cuisine tout ça, hein. Ah, mais ça va être Bernard. Ça va être Bernard aujourd'hui, hein. Alors, monsieur Maillot, Bernard, là, hein, ici, tous les gens qui regardent la télé connaissent Bernard, hein, et connaissent Bernard, et ici, il a un petit nom, lui. Mé i apèl ali monsieur Bio. Ah. Oui, parce que Bernard, il peut pas cuisiner sans parler bio, hein, et c'est bien, hein. Nou lé dakor avèk li. Li parl tout le temps bio et tout le temps dans sa cuisine bio. Ici, avec lui, il mélange pas siav. Tout est bio. Alors, Bernard, aujourd'hui, donc, kosa avèk monsieur Maillot, sa fé pou nou ? Bon, en fait, aujourd'hui, avec monsieur Gérald Maillot, nou sa fé in ti rougay la viann. Rougay la viann ? Oui. Koné pa sa. Monsieur Maillot, ou la antann sa, rougay la viann ? Jamais entendu ça. Oui. Hein, sa, okin nafèr, ou la invanté sa. Non. Sé konm la dernièr foi, sa, ou la fé pou nou in bishik pov. Sa, la pa invanté. É tout le moun té rod kosa lavé dan bishik pov la. Lavé poin bishik, hein, dé zèf avèk sardine. I apèl sa bishik pov. I paré ke bann kréol lontan té apèl sa konmsa. Té apèl sa konmsa. Oui, oui, oui. É apré, bann vié mésyé lontan la apèl anou, la di, éfèktivman, sé vré, hein, bishik pov, sé sa. É la, zordi, ou fé in rougay la viann. Ouais. É apré, kan la sera fini, nou fé in ti asar sousou. Hein ? In ti asar sousou a la kréol mèm, hein ? Koman ou la di, Bernard ? Asar sousou. Sousou ? Oui. Ah. Sousou. Ah, sé pa kréol, hein ? Sousou. Sousou. Ah. Hein, atann, sé pa vréman son nom. Jean Nelville. Ah. Jean Nelville, avèk son dernié klip ke li la sorti, Séga Sousou. Séga Sousou. Séga Sousou. Hein ? Alor, sousou pou kréol. Inspiré par Bernard. Voilà. Sousou pou kréol. Mais nos amis de l'outre-mer là-bas, ou koné koman i apèl sa ? Christophine. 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 Mé lé zoli osi, Christophine. Ça peut être un joli prénom. Voilà, hein. Mé nou préfèr Chouchou, nou. Omoin, Chouchou lé anou. Non, Sousou. Sousou. Pas bien dit, non ? Oui, Sousou. Ouais, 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 bon. Sousou. Apré, ben, les ingrédients qu'il faut pour faire ça, comme d'habitude, hein, les épices réunionnais, hein, les tomates, pour faire ça, un petit peu koton mili, deux têtes d'oignons, des gousses l'ail, un petit peu piment, un petit peu de sel. I mèt pa safran dedan la, hein. Safran, sé pou mon zasar, hein. Ouais, ouais. Hein, dakor ? Mon zasar, i fo omoin dé ti fèy kaloupilé, in ti pé silon, in ti pé silon, hein, curcuma, hein, banna i di, hein, in ti pé masalé é in ti pé vindion. Sa sé vin Dion. Sa sé vin Dion, sa i fé tout ashar ou fé, alé rogardé dan bann boutik kréol, in. Kan banna i fé ashar piman, tout zafèr, mèt dan bokal, sa néna dedan. Mé vin Dion lé trè malbar, sa, in ? Oui, trè malbar. In, anfin, mi di malbar, lé trè, sé in épis indièn, kan mèm. Souvan isi, mi di malbar, in. Voilà. Alor, moin, mavé in késtion, moin, a pozé a mésyé Maillot, in, parske isi, la, in, ou pé pa éshapé. A shak foi ou vien isi, i fo nou poz aou la késtion, in. Sétadir ke mi sa mèt sa devan ou, konmsa. Ah. É la késtion, la, in, sé ke nou la poz... Sa pa demann amoin koman sa i marsh. Non, pa koman sa i marsh, pa koman sa i marsh. Sof ke isi, nou la poz la késtion a tout lé pèrsone lé vni isi, in. É nou koné pa, o jour d'aujourd'hui, in, sé koi le kalou é sé koi le pilon. Èske ou néna in ti idé, ou ? Sé koi le kalou, sé koi le pilon ant lé dé ? Eh ben. D'apré ou ? Ben, le kalou, le pilon, sé la mèm shoz. Ah bon ? Voilà in ot zafèr ankor. Nou lavé zamé antandi parl de sa, nou. Kalou, pilon, sé la mèm shoz. Voilà. É alor ? Ou lé dé, i fé in ansanm. Ah ouais. Sé le kalou pilon. Na pa de diférans ant sa é sa. Ah bon ? Ouais, ouais. Nou défini ali konm nou vé, an fèt. Ouais, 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 ouais. Voilà. É la bone répons, sé koi, alor ? Ben, sé ou la di kalou pilon. Kalou pilon, pilon kalou. Voilà, kalou pilon, pilon kalou. Voilà, sé vré ke tout le moun la arivé, é ben, néna in pé la di sa kalou, lot la di sa pilon, parske i pil, lot la di kalou, parske sa la i kal, sa la i pil, anfin, bonpé de shoz, mé an tou ka, nou koné in shoz, sé ke avèk sa, i fé bon kari, i fé bon manzé avèk sa, in. É kosa i noré été in kuizine kréol san in pilon avèk son kalou ? San nout mixèr péi. San nout mixèr péi. Voilà, in. Voilà. OK, Bernard, ben, ékout. É apré, ben voilà, mé mésyé Gérald va fé in ti pé la kuizine ansanm nou, avèk Ludovic, nou troi ansanm. Apèl amoin Gérald, Gérald, alor, in ? In, dakor. Gérald va fé la kuizine ansanm nou, donk nou tout sra ansanm, la, in ti bout ansanm, in ti bout ansanm, de manièr omoin nou gingn fé in kari. Lé bon. Lé bon. OK. Lé bon. Nou sava alor ? OK. Ben, alé, parti alor. Lé parti. OK, alé, parti. OK. Apré sa, in pé lay, in pé zoignon, OK, dan lé koup sa. Ma bezoin troi morso dedan. Ben, avèk sa, ou repas kouto la ? Pou vi k'ou néna in morso la féray kan mèm. Ah bon ? Parske néna in pé d'moun osi i repas kouto dosou pilon. Ah oui, ben, donn in kou, le pilon. Donn le kalou, donn le kalou. Le kalou, vréman, voilà. Non, vréman, la, mi pé raz amoin avèk sa. É donk, ou lété boushé ? Boushé sharkitié. Boushé sharkitié. Ben, nou va voir ali a lèv. Ben voilà. Voilà. Pou sa, madam, i fo koupé. Ah, alor, le kouto i koup bien ? Ah, mon... Alor, si mi di aou ke se kouto-la, i kout 1 éro. Kosa i di amoin ? 1 éro. Sé pa le pri i fé la kalité. Ben voilà, sé pa le pri ki fé la kalité. Sé la pèrsone ki itiliz louti. Voilà. Sé kouto-la, i vann par lo de troi. Troi kouto pou 3 éro. Donk, i revien 1 éro le kouto. Voilà. É voilà, donk i koup bien avèk sa, in. I koup bien. Donk, lastis, sé bien trouvé ousa ou pas le kouto. Ah oui, si ou pas su le zo, lé pa bon. Sé bon, lé dé, in ? Lé bon. Apré, sèt-la, la, koup ali an ti morso pou fé rougay. Solman, fo tir le... Fo tir le zo ou lès le zo ? Non, tiré, kit in ti bout la viann su le zo. Dedan, si fo, in. Sé bon, mé koup pti mèm, in, pa tro gro, in. Ah, ou vé mi tir le zo ? Non, tir é apré nou mèt le zo si la fin, avèk in ti bout la viann su le zo. Ah bon ? Dakor. Donk, dan se ka-la, nou détash ali. Voilà. Ben voilà. On voit bien que c'est quelqu'un qui a du métier, hein, parce que là, réfléchis pas, hein. Regarde, et quand quelqu'un tire le couteau à l'envers comme ça, on peut pas dire que il a pas fait ça son métier. Mais, hein, vous avez eu un diplôme, hein, mais est-ce que vous l'exercez ? Ah oui, moin la égzèrs, moin la mèm rouvèr in komèrs. Vous l'avez même ouvert un commerce ? Oui, oui. Kan moin la rouvèr mon komèrs, RMI la ariv La Rényon, mi di, néna moné pou prann. Donk mi rouvèr in komèrs. Mésyé Maillot, tout moun La Rényon i ékout aou. Ah, mon Dieu, c'est pas le bon exemple. Ben oui, mé lavé larzan an plis a rann La Rényon. Ah bon, voilà, ouais. Voilà. Une manne financière qui est rentrée en plus, donc autant en profiter. Il fallait créer des nouveaux commerces. Ouais, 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 ouais. Sa, nou koup sa konmsa pou Bernard talèr, la. Ouais. É Bernard, avèk sé ti kotlèt-la, i pé fé dé papiyot. Oui. Hein ? Oui. Sé konmsa i apèl sa, dé papiyot. Papiyot, ben. Hein ? Ah ben, voilà. I pé fé sa avèk dé kotlèt de por, mé zénéralman, nou koné sa avèk dé kotlèt de kabri. Kabri. Ben. Hein ? Ah, dakor. Oui, dé kotlèt de kabri, i fé dé papiyot avèk, hein. Dakor. Voilà. An tou ka, ou na le koudmin, hein. Ah, moin la pa pèrd, mé lontan, moin la pankor fé sa, non. Na lontan ou la pa égzèrsé. Eh, son momon la di sa, ékout, Azar, li lé boushé. Ah oui, ou koné pa, nou la apri konmsa. Ah, mé si. Mé non, ou koné pa vréman ? Non, on diré mi té san, mé dan lé dé, hein ? Dan dot sitiasion, mi pé trè bien manié le kouto osi. Ah ouais, ouais. Parske dan le spor de konba k'ou pratik, é bin, i mani osi le kouto. Ouais. Bin non, normalman, le karaté i mani pa le kouto, non ? Mé na pa ke le karaté. Néna le spor de konba an zénéral, hein. Non, néna le karaté ki lé japoné, néna le spor filipin. Kali, néna tout, hein. Le spor filipin ? Voilà, ou koné mon sensei, hein, spor filipin. Pa in spésialis, mé oui. Mé kisa i lé ? Ouais, inkièt pa. É, ah, ou plis lay, la ? Ah, plis zoignon, la. Hein, ou koné la diférans ant la politik é la polay ? Ou na la politik é la polay. Oui, é la polay. É sé koi la diférans ? La poin diférans, non. É i paré ke ou té kuizinié osi, non ? Non, absoliman pa. Mi kuizine, mé mi lé pa kuizinié. Ouais, ou gingn bien fé la kuizine, koi. Li kuizine bien, li fé in bon kari tang, konmsa, Bernard ? In kari tang ? Ouais, konmsa mèm. Li ariv amoin de fé. Ah bon ? Bernard, sa va ? Ou la trouv tout sak i fo ? Si, mon ami, Bernard. Bon boushé, voilà, konmsa. Bernard, ésplik amoin vréman, sé koi out rougay ? Bon. La viann. La viann. La viann la, la, mi sa fé frit ali avan. Oui. Mi mèt ali de koté. Apré, mi rousi tout mé zépis, hein, san mèt dolo, rien, hein. Oui. Apré ke mon zépis la fine rousi la, mi poz mon viann dedan, parske mon viann lé déza frit, li. Dakor. É donk, i fé in rougay la viann. Ah bon ? Lontan, té di sa konmsa. Par égzanp, lontan la, nou té in pé mizèr la. Té pran dé, troi morso la viann, sété la. Té koup ali fin. Apré, té fé in rougay la viann, oui, avèk in bon marmit poi, té asiz avèk do ri, té manz. Ou konpran ? Avèk in ti pé la viann, té fé in gro kari pou bonpé de moun. Voilà. Mé pa pou sa, mé lé mèg, hein ? Ah, donk, out rougay la viann la, ou lès pa kui out viann dan le tomat, ou lès tomat kui apar, la viann frit apar. Mon viann lé déza frit, moin. Dakor. Konpran ? É apré, ou mèt out viann frit dan la... Parske néna dé sans. Néna soi mi mèt la viann, mi fé frit ali dirèk, oui, é apré mi poz lé zépis dedan, mi rousi ali, mi fé ali ansanm. Mé la, mi fé le kontrèr de sa. Mi fé frit le viann, mèt de koté. Omoin, le kréol, li voi, pou li alé, pou li aprann pli vit le kiltir rényoné. Omoin, li koné, bon, li fé frit la viann, li rousi son zépis, tout, li poz son viann déza kui. Parske la viann koshon, sa. Donk sé sa, rougay la viann, dakor. Déza, ba. Ébin, moin, mi kroiyé sé la viann miksé, moin. Non, miksé, sé... Ah oui, sa, rougay la viann, kosa sa, rougay la viann, la ? Déza, ou di rougay la viann, sé koi ? Por, poulé ? Mé èske ou pé fé sa avèk du poulé osi ? Oui. Solman avèk la viann por ? Ah, poulé osi. Ou di rougay la viann, pé èt la viann poulé. Rougay bèf, rougay bèf, koman i fé konmsa mèm ? Ah, dakor. Eh bien, non, la, ou itiliz la viann de por. Oui. Hein ? Mé ou koné, moin, avèk mon gout, la gout. Nou noré di fé rougay bèf, pa sa. Ah. Pa pansé, ou la ? Ah, in rougay bèf. Mé mi malbar, koman ou vé fé ? Eh, zot la fé in boit bèf. Koné in boit bèf lontan ? Boit bèf lontan, la ? Oui, oui, oui. Parèy, parèy. Ah, le gou la shanzé. Sa mi koné pa tro, koné moin mèm malbar. Hein ? Ah, nou va fé in bato moron. Ah oui, in bato moron, moin. Eh, zot i koné bato moron, la, hein ? Tout lé vèrti du bato moron. Ou fé ali a la vinégrèt. Ah. Apré, bann demoun néna tansion, par égzanp, la, i manz sa, tèl k'il lé le soir, konm in rézim. Sé bès bien tansion. Lé méyèr ke zartisho. Ah, bin, lé méyèr ke zartisho, lé vré, sa. Lé méyèr ke zartisho. Ouais. Si ou fé frit le flèr, lé konm gèp. Ah ouais, sa lé vré. Ouais, sa lé vré. Eh, i paré l'artisho, la, hein, sé le sèl pla ke kan ou la fine manzé, ou na plis ke kan ou lavé, ou komans manzé avan. Comme dirait notre ami Coluche. Oui, c'est Coluche qui disait ça. Ah oui, et puis après, brèd mouroum, hein, i paré fé mont tansion. Oubien fé bès tansion. Fé monté. Fé monté. Fé monté, Bernard, fé bésé. Ouais. É Bernard fé monté, fé bésé, brèd mouroum, tansion. Hein ? Brèd mouroum fé mont tansion, fé bésé. Brèd mouroum ? Brèd mouroum, i fé bésé. Ah bon, fé bès tansion ? Bin. Ah oui, sé ti pijon i fé mont tansion. Ti pijon i fé monté, voilà. É ou koné ke brèd mouroum la, hein, demoun i manz pa li tro, ou koné, parske lé difisil a nétoiyé. Ah ouais, ouais. Ou koné lastis pou bien nétoiy in brèd mouroum ? Non, atann, moin mi koné, moin. Hein, ou koné ou ? Ah, moin mi di aou koman fo fé. Koman fo fé ? Ou mèt ali dan in sashé. Ouais. Ou mèt ali dan in konzélatèr. Oui. Apré, landemin, la, ou sort kui le sashé. Voilà. Ou bat dé kou atèr. Ou bat dé kou atèr. Ouais. Ou lé dan la boit. Voilà. Ou té koné sa, hein ? Hein ? Moin, mi koné pa sa. Moin osi, mi koné pa sa. Sa, sé lastis. Oubien sinon, eh bin, ou lès in ti pé sèk, épi apré, la, ou fé konm banna i bat le ri, ou sekou dé foi atèr, apré tout bann ti grin. Hein, dan frizidèr. Hein ? É sé pou sa k'i apèl sa osi brèd méday. Brèd méday. Brèd méday osi, i apèl sa, hein. Sa na bonpé de vèrti, brèd mouroum. Ah, ouais, ouais. Brèd mouroum va sov le mond in zour. Ah, ouais. É dayèr, néna in morso la, si ou koné shanson la. Ah. Brèd mouroum, bato mouroum, maléré kontan manzé. Mé akoz, a shak foi k'néna le mor, i manz brèd mouroum. É, koman i pé dir sa ? Ah. I pé dir sa, i fé, sé in tradision, sa, non ? In tradision, i fé in sardine, in sos sardine. Sinp, é pli rapid. I fé, é pli rapid. É apré, la, i nétoiy tout la doulèr. Hein ? Kèlkepar, lo brèd mouroum, kan ou manz ali, doulèr, pa doulèr. Lo kor, sé la soufrans ke ou lavé, ou konpran ? La, ou ropoz, li apèz aou dor bien lo soir. Hein, ékout, le mois dernier. Moin, mi fé bès de tansion, forséman, ou dor. Voilà, ben, voilà. Le mois dernier, hein. Mi pans ke sé konmsa, hein. Le mois dernier, nou lété à Mayotte. É à Mayotte, tout le moun laba na in pié brèd mouroum dan la kour. Ah, ben voilà. Tout le moun. Sété La Rényon lontan osi. Ouais, osi lontan, hein. Bon, zordi, nou néna la malbouf. Lontan, sété in pié brèd mouroum avèk in pié fouyapin. Ouais. I paré ke demoun navé in pié fouyapin dan la kour, té mèr zamé de fin. Oté, sa sé vré. Sé sak momon i di. Èl la plant in pié fouyapin é lé vré, néna, hein, sak na in pié fouyapin dan zot kour, i mèr zamé de fin. Ben, avèk le fouyapin, ah, moin, na in pié, moin. Ah. Shé mon pié fouyapin, na 14 fouyapin an se moman. 14, parske ou kont, ali. Ah, mi kont. Numérote. Inn par semèn. Ok, ben, nou kontinié la kuizine alor, hein. Mé sérièzman, hein. Oui. Nou sa dan mon zardin, mi koup in transh papay, in papay si le pié konmsa, mé sérièzman. In transh papay si le pié. Apré, la, le papay i fini polayé, li. Ah ouais, ouais, ouais. Sé na bokou. Eh, mé lèksprésyon kréol, manz o pié, la, hein. Ah. Sa, nou la fé sa, alor. Manz o pié. Exactement. Manz o pié. Ouais, ouais. Apré, ou rant dan polayé, pran le zèf le pli fré ou trouv, ou gob in èf. Ouais, ouais. Ti déjeuné lé bon. Ah ouais, ouais. É ou viv konmsa, a léta natirèl konmsa, hein. Mi èmré viv o maksimom de mon tan. Ouais, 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 ouais. Parske, é malérèzman, sé devni in luks. In luks parske i fo avoir lé moiyin de se l'ofrir finansièrman. In luks parske i fo se l'ofrir mantalman. Ouais, ouais. Parske nou na pa pi anvi de fèr sa. Ah ouais. On veut aller au plus facile. Ah ouais. En France, c'est prêt, la barquette, le sandwich, tout ça là. Et les gens savent pas ce qu'ils perdent comme possibilité d'évacuation du stress. Le stress qui est la maladie du siècle. Ouais. En s'investissant dans la cuisine, dans l'innovation. La meilleure thérapie. Voilà, là, c'est une thérapie. Une thérapie. Dans la nature, plante un pied de bois, voir un pied de tomate, et donne deux tomates, que tu ramasses, et ça, c'est croque dedans, comme ça, c'est ça la vraie vie. Surtout quand c'est ou la planté. C'est ou la planté. Ouais, ouais, ouais. Et voilà, voilà, grâce à ou, là, il donne ce fruit. Et c'est ça, à mon avis, aujourd'hui, qu'on doit faire un maximum pour, si on peut pas le permettre à une grande partie de notre société, notre population réunionnaise, de le vivre, de le pratiquer, mais au moins de le connaître, de le ressentir. Il faut savoir que ça existe, ça existe. Et donc, c'est accessible aussi. Et l'idée, sur un grand domaine comme le tien ici, comme le vôtre ici, là, c'est un jour, j'espère, que les Réunionnais qui ont des grandes propriétés, qui savent pas quoi en faire, pourraient proposer des possibilités de partage. Ah oui, comme ça se fait en métropole pour le jardinage. Tu viens chez moi, tu plantes, et puis comme tu plantes, ben, ce soir, on va manger ensemble, on va dormir, tout le monde là va camper, les enfants vont découvrir et tout. Et ça, pour moi, c'est de faire redécouvrir certaines valeurs qui créent et qui évitent la perte d'un certain équilibre de notre société et de certaines valeurs aussi. Et tout ça se suit, hein. Donc, no stress, moins de stress, moins de violence, moins d'ennui, moins de tourner en rond et d'avoir des idées mauvaises qui poussent dans la tête. Mais et ce que tu fais ici, ce que vous faites ici, là, c'est vraiment ce qu'on a besoin de découvrir, que le jeune Réunionnais, les gens qui vivent ici à La Réunion doivent découvrir absolument. D'accord, alors. Et c'est une très bonne initiative. En tout cas, merci beaucoup, hein. C'est le conseil du jour. Il faut vivre bio, Bernard, hein, dans la nature, hein. Il faut sortir de ces grosses structures citadines, hein, et partir vivre un petit peu. Oui. Eh ben, ma koupé. Té koz in kou, li té bès la tèt, mé sé pa grav. Bernard, konmsa, lé bon pou ou. Dans tous les cas, ici, Jean-Claude, oui, à La Réunion, ce qui est sûr, c'est que on a des produits, oui, qui ont besoin d'être traités, d'avoir des traitements de choc pour produire quelque chose, pour donner un vrai légume, oui, ou un vrai fruit. Mais on a d'autres aussi. Prenons un cas là d'un chouchou, là, la fine kui in chouchou, i rès in morso, ki mèm si ou tir in ti morso piké dési, sur shak chouchou k'ou va rékolté, mé li pé pousé, le pié chouchou, i donn in chouchou bio. Ouais, ouais. Sans engrais, sans produit pour traiter. Ah, hein. Le kèr, le boi de chouchou, comme le chouchou. La banane, la papaye, le patate douce, le manioc, et le létshi, le longani é tout, i pé produir san mèt okin dézinfèktan, okin dézinséktizan, okin angré. On a des vrais produits bio. Sauf qu'aujourd'hui, il faudrait peut-être établir des zones bio. Des zones bio. Pas seulement des champs ou des agriculteurs qui font du bio, mais si le voisin, il fait pas de bio, on peut pas dire, prétendre qu'il fait du bio. Ouais, ouais. Il faut établir carrément des zones où on fait que du bio. Mais il faut aussi, à ce moment-là, choisir les plantes qui savent résister aux différentes attaques. Et dans un monde économique dans lequel nous vivons actuellement, où la rentabilité prend le dessus sur tout ce qui est bien-être et bien vivre, le bio, il n'a pas sa place là-dedans ? Absolument. Avec Bernard, le bio. Oui. Avec Bernard. Avec Bernard. Le bio, voilà, Bernard, sa pil poiv. Ouais. Ouais. Ben, regard la. Bernard, sa pil le poiv. I tourn pa, tu vois. Ah. Mé le poiv lé bio. Le poiv lé bio. Ou mèt dé grin la, in boug i donn aou in boutir, i kas in boutir si son pié de poiv, ou mèt dan in po, li pous. Hein ? Donc voilà. Et ça, c'est le poivre, faut le dire. Oui, oui. On n'en consomme pas beaucoup. Mais dans 1 kilo saucisse, il faut mettre au moins 3 à 4 grammes poivre. Oui, sa néna dedan ? Néna in ti bransh le tin. In ti bransh le tin. Dakor ? Ouais. Néna poiv, néna in ti morso, in ti grin zirof. Oui. Hein ? Apré, néna de sèl, in ti bout zinzanm é in fèy kaloupilé. Lé bon, la. Eh, Bernard, Bernard, ou déza vi, hein ? Oté, i san bon. Ouais. Eh, Bernard, sa sé pou koi, la viann ? Sa sé pou sa. Pou la viann. Mé sa va in ti pé pou mélanzé, pou fé frir la viann. Dakor, sa sé pou fritir sa. Pou fritir, pou... Ou asézone ali avan ? Bin, asézone tout avan. Dakor, apré ou fé frir ali. Ouais. Lé zépis la ou anvi de manzé, la viann kri. Eh, Bernard, sa i san tèlman bon, pran sa, bros in kou dan out shové. Sa va la bèl, pa de problèm. Gérard, i fo na shové. Ou na pa shové, mé ou sera épisé. Ah bon, oui, dakor. Ah, sa, sinon, i fé lérèr. Ouais. Voilà, le bâton. I san bon vréman. Ah, té, konmsa, la miz an répèt in kou, hein. Sa sé koi ? Sé sa ? In fèy kaloupilé, in fèy, hein. In fèy kaloupilé, le tin. Ouais, in fèy kaloupilé, le tin, in ti bout de zinzanm. In ti bout zinzanm. Dé ti grin poiv. Poiv. In ti grin zirof. In ti grin zirof, hein. Ouais. Apré de sa, sé tou. Hein. On est au courant ? Hein. Eh, ou koné le morso la ? In ti bout la mori griyé. Dé ti fèy konbava. Dé ti tomat la bien souflé èk sis piman matin. Ouais. Ouh. Donk, nou mèt tout sa isi, nou vèrs lé zafèr dedan. Alor ? Voilà. Bon, la, sa i mélanz le viann. Oui. In kuiyèr, in kuiyèr, in kuiyèr, trap in kuiyèr, trap in kuiyèr. Hein. Ou koup a la min. Ouais, à la main, ali koup sousou. Ali koup sousou à la chinoise dessus son petit bio. É ou koup a la min konmsa. É moin, a la min, konm dan tan lontan. Oui. Voilà. Bin. Alor, nou la par isi, hein. Ouais. Alé, sa mèt le... É ou voi sa la. Sa, sé in vré not de mizik. Ah oui, ah ouais. É ou koné poukoi le fon le pilon i devien pli profon a shak zour ? Parske tou lé zour nou manz in ti pé galé. In ti pé, ah. Oui, mé in ti pé galé, parske de tout fason, dan le pilon, néna in ti pé galé. É bin, sa, bann Rényoné lé bon, sa, i manz le rosh. Voilà. Voilà, i manz le rosh. É donk, nou va pa tro le sèr lèstoma, nou. Ah, la, li la fine mèt sa, la. Ouais. La, mi kraz in troi gous lay, parske si ou mèt in bonpé lay, i bril la viann. Ah, i bril la viann. Sa nou mèt dèrnié. Ah oui, la, i bril, la, i bril. Dakor. Ouais, bril la viann. La, la, i bril. Ouais. La, nou mèt dèrnié, talèr. La ou sa mèt in marmit sho apré, Bernard ? Bin, apré, mi sa prépar, prézidan, kontinié. Alor, Gérard, kontinié. Bin, la, ma in pé zéné. Gérard, Gérard, Gérard. Alé, pa son patron, Gérard. Voilà, tu es Bernard, sa, oui. Mé la, Bernard lé zéné. La ont, la ont, patron lé la. Bin, la ont, la, sa i lé. É i sekouy la min konmsa. Eh, i di sekouyé oubien sakouyé ? Sakouyé. Sakouyé. Eh, sakouyé, in bon lorkès, ah oui, in ti koukou a Michel, hein ? Ah. Hein ? É lot la, le basis la, koman i apèl ali ? Sakouyaz. Sakouyaz, koman i apèl ali ? É Michel, non ? Non, pa Michel. Dani, non ? Dani ? Dani, non ? Ah, mé i zoué la bas, sa. Ouais, i zoué bien, hein. É apré, néna Sakouyé du groupe Manioc, de Rodrigue. Rodrigue. Ah, Rodrigue, in ti koukou a Rodrigue. Ah oui, in ti koukou a Rodrigue, hein, bien sûr. Parske i fo nou fé in ti koukou a Rodrigue, hein. Bien sûr, bien sûr. Parske kisa i fé lé méyèr zourit de l'océan Indien ? Rodrigue, les Rodriguais. Fine manz salad zourit Rodrig. Ah, mi ador. Sé kékshoz, hein. Mé konm lo déplasman, hein. Konm i rant dan in restoran, i demann zourit, ke mi komans ékri ke sé in kari zourit pou moin, ou in salad zourit. Ouais. Donk, kuisto pou fé dir amoin li la poin. Ah bon ? An tou ka, nou va di mèrsi a Air Austral, parske konm li la sort sa nouvèl lign, malérèzman solman pandan lé vakans, hein, Réunion Rodrig an dirèk. Donk, i pèrmé anou d'alé Rodrig pli fasilman. Voilà. Hein, pli fasilman. Mé sof ke la, lo proshin voyaz nou sa fé, ou lo voyaz ke nou la déza fé, oui, bin, nou la pa pran lo vol dirèk, nou la pa gagné. Hein, tout lo moun i vé alé Rodrig, hein. Parske sété périod vakans. Oui, périod vakans, tout lo moun i vé alé Rodrig. Donk, lé vol lé tro plin. Donk, i fodra ke Air Austral i pans in ti pé a ouvèr kèlk lign an déor dé vakans, dé plaz de vakans. Ouais. Hein ? Ouais. Voilà. Mé sé sa, boi. Pa pou fé frit la viann, hein. Ou la pran in ti marmit noir, fé frit la viann. Ouais. Ouais. Fé frit ali. Bon. Isi, ropas kouto, Jacques Estan, hein. Eh, ou vé pa mi propoz aou mon ti mashine ropas kouto, rien, non ? La di aou, li vé pa out ti mashine. Li vé pa mon ti mashine. Mé in ti mashine, ma ashté salon de la mézon, li vé pa out ti mashine. Li vé pa. Li vé pa. Mont anou out ti mashine. Eh, li pran lo pilon, li rap dési konmsa. Dayèr, ti kouto, ah non, fo pa rapé, sa néna dedan. Ah non, bin, moin, mon ti mashine, li ropas mèm sa néna dedan. Ah bon ? Bin. Avec Alain Lorraine. Alain Lorraine, qui est né en 1948, qui est mort en 1999, qui était poète et qui était aussi journaliste. D'ailleurs, journaliste au moment, hein. Et d'ailleurs, on a la bibliothèque. Alain Lorraine a écrit un livre, et en fait, c'est un recueil de poésie. Bernard, ou pé fé koi la ? Ou pé fé sa pou manzé ? Ah, pou manzé, mé non, sé pou manzé, apré nou va fé la viann. Sé pa lo rougay la viann, sa ? Ah, ah. Ah, dakor. An tou ka, mésyé Maillot, na linprésion k'ou la fé sa tout vi, hein. Mi fé pa sa zamé. Si ma fanm i voi sa, mi kondané a fé la kuizine tou lé soir. Alor, kèl shans, alor, sa va, sa, la, hein ? Ay, ay, ay. Pou trouvé, lé za trouvé, hein. Bien, alor, non, kash out jeu, hein. Alor, hein, konmsa, alor. Bien, regard, regard. Mèt pa lo pié si moin, hein. Manzé. Alé, bon, Bernard, banna la fors, moin la mèt in pistolé si ma tanp. Bernard, kosa i lé ? Mi sa kraz in ti pé vandion avèk siyon. Sé koi sa ? Pou fé lo zasar. Sa pou zasar. Sa pou zasar. Donk, pou zasar, ou kraz koi ? In ti pé vandion, siyon. Vandion èk siyon ? Ouais. Dakor. Dedan. In ti pé de sèl. Voilà. Ébin la, ou travay touzour avèk gro sèl, ou ? Ah, moin, touzour. Touzour avèk gro sèl, hein ? Non, bin, nout fami, dopi lontan, la di aou, sèl fin la ariv apré, sa. Ah. Lo gro sèl lé méyèr ke lo mèm gou. Gro sèl. Shakinn son afèr. Shakinn son afèr, alor. Eh, sa, in ti kou sa, moin, ah, sa i fin, moin, parske long. Ah oui, sa, bon, oui, ti pé, ti pa tout la po, hein. Sé pèt sou sa, bien sir. Toi, i lé ti pé. Toi, in ti kou lo marmit, ti ouv, Zéral. Avèk modérasion. Sa pas dan la boush, sa, alor. Sa pa pou manzé, sa, pou pas dan la boush. Fo la boush lé gran. Bin, ouais, ouais. Parske la, ay, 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 ay. On va dir sé in pé lantré. Ah. Eh, mi voi ou tien in afèr dan la min, la. D'apré ou, la. Koman ou apèl sa, ou ? Bon, dan lo péi dé zorèy, i va dir sa sé lo kouvèrk de la marmit. Ouais. Mé isi, i di sa kouvèrtir marmit. Isi, i di kouvèrtir marmit. É ou figir aou ke ou koné lé zan di sid, sid sovaz, hein, mé bon, lé pa pézoratif, sid sovaz, hein. Nou na kamarad i abit laba dan sid sovaz. Banna i apèl sa boushon, zot. Li trap mon boushon marmit, la. Ah, mé lé pa mové, lé pa mové. Bin. Éfèktivman, kan ou rogard konmsa, ou boush lo marmit. Sé in boushon marmit. Voilà. Voilà. Hein ? Devien in ti kou, ah, la ou mèm, devien, ou mèm konmsa la, devien, li mèt dan lot sans. Sa lé bon, sa. Sa, ou voi, li mèt, sa lé bien, la, sa lé blan, la. Ah, sa lé blan. Ah, ou devien li, ou mèt ali dan lot sans. Voilà. Konpran, la ? Bernard. Oui. Kosa la viann lé zoli konmsa ? Bin, frit normal, konm bann kréol lontan. É sa lé bio, la pois i sava dedan ? Nou na pa siav, la, pa sèl shinoi, rien la. Pa rien. Sa, nout nasion, sa. Ah, ou na... Kosa ou di, ou, Zérald, lé pa konmsa mèm ? Apré, sèl nitrité. Na pa rien la. Eh, kosa ou di, rienk sa mèm, sé in pla ? Rienk sa mèm. Eh ben, ou pé alé loin avèk. Ah, ou pé fé in pla, fé in repa konplètman, sa, avèk sa. Trè bon, hein, franshman, hein. I vo ninport kèl pla. Ah oui. Sur l'international. Hein ? An matièr de koshon. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé na touzour manz koshon mèm, non ? Banna di manz pi koshon, mi manz koshon mèm. Ah. Koshon lé bon, sa ? Ou la pou la gout. Ah, pa sa. Hein ? Ou na in ti pé kolèstérol ? Ah, pa isi. Non, Gérald na in ti pé kolèstérol. Mé konm moin, mi na la gout, hein ? Mé sé sa, i trèt mon kolèstérol. Eh, koman i di, traite le mal par le mal ? Voilà, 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 voilà. Sé égzaktoman sa. Ouais, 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 ouais. Sé inkroyab. Ou la gouté ? Trè bon. Alor, on va regouter parce que c'est tellement bon. Ah oui. Mé sa, lé fé pou manzé, mèm. Bernard la di manz. É apré, talèr, pou manz lo rougay, rougay la viann. Rougay la viann. Avèk in ashar bien préparé. Avèk ashar shoushou. Non, mé li la pa di ashar shoushou ke ou la koupé. Oubli pa. Mi èspèr ou la filmé. Hein ? Mi èspèr ou la filmé. Bien sûr, ou la filmé. Ouais, é Bernard la pa di ashar, li la di zashar. An plis, ah, zashar. É dan lo zashar la, sé in ti pé konm sousou, hein ? Non, pa zashar, zasar. Zashar, zashar, hein ? Eh bien, la, zasar. Ouais. Ah, té, zot la di amoin, ma mal kozé, koi. Ma bien kozé, ma di zasar. Oui. Konmsa mèm. Hein, ou la konpri ke na troi fason d'ékrir lo kréol a La Rényon. É donk, la promièr, sé lo K W Z. Z. Hein ? Donk, ou lé pa amérikin, non ? Voilà. Amérikin. Mé rienk sa, in bon gazon sèk, in bon rougay tomat. Ouh là là. Ah, ouh là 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 là. Eh, tout sa, lo moun i ékout anou, la, pétèt zot la fin, la. La, i fé pa zot, la. Ah. Donn lanvi, hein, manzé Bernard lé bon vréman, hein. Bon. Konm koi ke manzé kréol, la, hein, si la di manzé fransé lé bon, la, manzé kréol lé pa dèryèr, hein. Avèk in ti tin, koman i apèl sa, lo tin, la ? Ti tin brézilien. Brézilien. Tin brézilien. In ti tin brézilien. Hein ? Dan la kour, té la, hein, zis a koté. Hein ? Pa mové, hein ? Non, i fo nout kiltir, hein. I fo alé in ti pé an avan. I fo nou arèt, nou néna dé bon zargiman, nou néna tout isi La Rényon. Poukosa nou sa pran in boutèy siav, mèt dan in afèr pou... Ou néna in problèm avèk siav, ou bien ? Lé pa bon pou la santé, hein, kosa, manzé lontan, hein, mi signal aou la, hein, ke moin néna in kouzin, i apèl Bernard osi. Hein ? Bernard Coindin. I vann siav. I vann siav. In ti koukou a Bernard, mon kouzin. É li vann tout lé produi shinoi dan tout lé boutik. Li pas partou, li vann sa, li, hein. É li vann bonpé siav. É si li ékout Bernard la, bin, li vann api siav. Non, li vann mèm sa. I fo de tout pou fé in monn. Oui, i fo de tout. Anou, nou la désidé de, zordi, pa mèt siav, mé défoi, i pé mèt in pé siav, hein. Nou di kréol konmsa, manz sa, manzé konmsa, la diférans ke zot i néna. Mé bon, alor. Sé domin nou va konèt sa. Lé bon. Domin matin. Ok. Bernard, la ou sa fé rougay la viann. Donk, ou komans par fé frit ali avan. Dakor. Normal konmsa. Ok. Apré, nou fé nou zafèr. Bien frit mèm ? Ba, sé frit, oui. É kan ou fé frit, ou mèt pa dolo dedan ? Bin, pa mizèr, mi azout in ti, kan li bien frit, mi azout in ti pé dolo, omoin li kui ali, parske sa koshon, ou koné, i fo mèt in ti pé dolo, omoin li kui in pé. Dakor. Bernard, out viann lé bien frit, la ? Pankor la. Hein, pankor asé ? Ah, fo atann ankor in ti pé, alor. Ok. Rougay la viann. Ok, bin oui, alor. Rougay la viann. Bizar, hein ? Oui, lé bizar. Lo promié la, gouté koman la vi ? Lo promié. Morso roti la, morso por, ah, mé sé bon, lo promié morso por. Ah oui. É la, nou va gout lo rougay la viann apré. Ba, pa nou rougay, nou gout pa la viann. É, ou pé donn pou alé. La, Bernard la donn lord. Bernard, sa di aou ? La donn lord. Fo fé bouyi sa, fo fé frit sa. Bien roz, konmsa la. Konmsa la. Ah oui. Voilà. Koman lo fé i donn la. Ah. É la, si ou vé lo fé i donn plis sa, mèt in kou d'luil dedan, la, li donn paké konmsa. Ah ouais. Voilà. É li pé sèrvi, li donn paké, hein. Lo ti viann lé roz. Antann, sa va, dé koulèr konmsa. Mé lé fé mal. Koulèr la viann la. Sé tris kan mèm. San roti. Ou la roteni koman la fé ? Hein ? Ou la roteni ? Non, mé... Ma roteni, mé mi préfèr fé sivé oubien Bernard la fé frir bien son viann konmsa, ou la vi ? Lé bien frit, in ? Donk sé avèk sa li sa fé rougay la viann. Rougay la viann. Rougay la viann. Eh, mé rougay la viann, i doi avoir bonpé tomat dedan, sa, non ? Bin, li la di li prépar son sos tomat apré. Bin, rogard. Donk li sa mèt sèt kantité la, la li la pou fé frit ankor in pé laba. Voilà. In ? É sa fé son rougay la viann. Voilà. In ? Eh, mé Bernard, li la invant bonpé zafèr. Pétèt ke rougay la viann la, li la invanté osi, non ? Ou di li la invanté, ou ? Ah, mé sa li la invanté. Ou koné Bernard ? Talèr li antann. Ou koné pa Bernard, ou ? Kan i sort di domèn, ou koné Bernard, non ? Bin, Bernard, li di, mi kroi amoin. In. Pétèt ke néna in vié gramoun la di ali sa, rougay la viann, té falé fèr. In ? Koné pa. Laba pou donn leson, ouais. Donn leson, donn leson patron. Donn leson patron. Bon, nou atann ali alor, in ? Ok. Lé zoli vréman, in ? On tourn nos assiètes, in ? La, ou razout in ti pé dolo, Bernard. Ouais, la, in ti pé. Ouais. Apré, dan 10 minit, bin, in instan, lé bon, fé rougay. Ah bon ? La ou la sali frit ankor in ti pé ? Oui, lé pankor frit, la. Dakor. La, i atann. Sa, sé lo dézièm, sa. Ouais, i atann. É la, sé gran marmit, dedan, ankor, fo pa pran. Ah, bon, fé in ti marmit, voilà. In ti marmit, in ti pé, in ti pé. Ouais. Dakor. Bon. Ok. Lé parèy mèm, in. Ah, la, lé bien roz, la. Ah oui. Ah, sé fin, fin pou sa, in. De tout fason, la di in zour fé in soiré. Rienk la viann frit konmsa. Rienk la viann frit. Ouais. Mé li manz bien, li pran 2 kilo osi, non ? Oui, bin, ou fé sink pla, mèt déza sis pla koman si la tab, bin, la tandan ou fé frit dan lo tan. É rasir azot, ladan, la poin siav, la poin sos zuit, la poin rien, natirèl, bio. Sé sa, Bernard ? Kréol. Kréol. Nou invant pa, nou. Nou sa pa invanté, nou invant pa la kuizine, sé nout kuizine. Ah, ah. Tiens, on a changé de cuisinier. Cuisinier ? Bin. Bernard. La, Bernard i konsèy amoin mèt lé zoignon. La, i fo, lé zoignon i gingn sézisman kan i tonm dan lo marmit. Ouais, voilà. I gingn sézisman. Voilà, la. Voilà, koman li sot, sa. Eh, bann zorèy, i fé revenir lé zoignon. Non. Kréol, koman i di ? I sézi ali. Sézi ali. Ah, tout lé zoignon lé bon pou la santé, sa. Mon zié i fé pléré, mé pa tris, in. Moin pa tris, moin Gérard. Ouais, ouais, ouais. Sa nou fé voir. Ou la vi la fimé dèrièr, la ? Tèlman la kalité de limaz lé gayar, in. Nou na linprésion ke nou lé la Plaine des Cafres laba, in soir de brouyar. In ? Mé nou, nou lé bien isi mèm a Saint-André. Tout de suite. Mé tout. Donk ladan, nou na zoignon, zinzanm, in. Ouais. Sa pou fé rougay la viann. É out vann la, i sèrv osi pou avann lo fé. Ah, lans in pé lo fé. Ouais, ouais. Ou koné, Jean-Claude, fo tourn dan in sèl sans, in. Ah bon ? Kan ou tourn dan lot sans, i arvien a zéro. Ah bon, dans le sens des aiguilles d'une montre oubien à l'inverse des aiguilles d'une montre ? Sa dépan si ou marsh a landroi ou a lanvèr. Ah bon, dakor. Mé la, nou razout koi, la ? In ti pé de sèl, in ti pé de sèl, alor. É zoli la koulèr. Ah, magnifique, hein. La, ou fé suié lé zoignon. Ouais. Koton mili. Koton mili. Donk, ladan, nou na de sèl, zoignon, koton mili é zinzanm. Tiens, non, pa mèm koton mili, non. La, ou atann lé zoignon fine bien revenir, apré, ou sa razout tomat. Ba, apré, nou kit lo tomat kui, ouais. Eh, lé bien d'avoir in vann dan la min. Ah, lé pratik. Lé pratik pou avann lo fé. Avann lo fé, ouais. Eh, sé in kréol, mèm si ou la vi, moin i tien la vann, ah, mé koman i tien sa ? Banna i kas in zorèy, sé in kréol, sa. Alé, mé oui. Safran, hein. Mé pa safran ditou, alor, hein ? Non. Donk, dan lo rougay la viann, na pa ditou safran. Non. Ah, voilà. Nou shèrsh dopi talèr, sé koi lo rougay la viann ? Mé in rougay la viann, sé in kari. Mé sa fé kari san safran. Hein ? In rougay na piman. Na piman osi dedan ? Ah, bin, in rougay san piman. In rougay san piman. Non, non, bin, na piman. In rougay san piman, sé in salad. Sé in salad. Ah, sé in salad, hein. An fèt, ou fé in sos, é apré, ou mèt out viann k'ou la fé revenir la. Ouais. Égzaktoman konm ou fé in kari poison, non ? Sof ke la poison safran. Ben, tout lé pa, i fo gou isi zépis. Soi kèlkin i fé in manzé, osi pa zépis sa. Ouais. Mi di pa li lé pa in kuizinié, hein. Sé in not manièr. Sé in not manièr. Shakinn son teknik. Mé in rousi, in zépis, sé myé. Ah oui. Hein ? É la ou voi vréman la kiltir. Sa va ? Koman i donn lo gou, hein ? Koman i donn lo gou ? Oh. Instan, 25 minit. In ti, in ti pé. Ti medley la, i komans. In ti medley. Ouais, i komans èt bon. Eh, mé sa lé pa mové konm kuizinié, i fé sa bien, li. Ah, rienk an téori. Li aprann dan liv. Hein ? Hein ? Ant la téori é la pratik, ou koné, kan lé kréol la, ou na sa dan lo san, non ? La, li sa gingn bèl, mé ou koné. Akoz ? Kan son madam sa oir sa, tou lé samdi, dimansh, fo li fé la kuizine, hein. Hein. Sinon, son kanal lé mor, hein. Mé avèk lanploi di tan ke li néna, lanploi di tan ke li néna, ou kroi ki li va gingn fé la kuizine ? Li amèn dé barkèt, mi shof bien lo marmit, li bat dedan, li fé la kuizine, li fé shéri. Ah bon ? Ah ouais. Sé, nou na in mark kasoline, sa. Ah, ben oui, ah. É non, zariko rouz, non ? Nou koné pa, an tou ka, dan pib i di sa. Ouais. Hein ? Dan pib i di sa. Voilà, chéri, j'ai déjà cuisiné. Alé, va vit fé, an plis. Alor, konmsa, ou pé voir, moin lé toujour antrin marsh in afèr. Ou na chewing-gum dan la boush ou koi ? Ah, mi di pa zot. Chewing-gum dan mon boush. Mi suiv lo konsèy de Bernard. Dabor, i fo zamé mèt tout a la foi. Mé mi mèt in ti pé. Bernard korij, sé pa bon, hein. Ouais. I fé bien pran ali. Sa, sé la viann de por bien, k'ou la fé bien revenir la, hein. Bien revenir. La. É la, nou la vit, é, non. Ah. É kosa mi trouv in ti afèr lé vèr dési la, sé piman sa, non ? In ti pé piman, zis pou, sa, mèt pa dési la, hein ? Eh, kan ou gard, ou di, ou fé in rougay boukané, hein ? Ah ben oui, parèy, in rougay boukané. I raprosh d'in rougay boukané. Hein ? Sof ke sé in rougay la viann, parske la viann lé fré. Parske nou di rougay boukané, nou di rougay la viann osi. La viann lé pa fimé. Hein ? Voilà, voilà. La, sa mèt in ti pé. Lo vré raproshman, mi pans sé sa, hein, sak Bernard la voulu. Voilà, sé sa, hein. Sak Bernard la voulu mont anou, sé ke ou pé fé in rougay in ti pé kotomili, boukané, sé de la viann por, avèk la viann por. Konm ou pé fé in rougay avèk la viann por fré. Voilà. Sé sa, Bernard, hein ? Ou la fé revenir avan lo por, hein ? Ouais. Voilà, hein ? Mi dékouv sa, mé vréman, lé bien, hein ? Lé koéran sak ou di. Mé sé la kiltir, hein ? Ou fé in rougay boukané konm avèk la viann koshon, konm fé in rougay la viann fré, la viann koshon. Ah, ouais. La koulèr lé kan mèm, Ou koné sa, sa, ou ? Ah, pa ditou. Ou la déza manzé in rougay la viann konmsa ? É ou ? Ah, zamé, moin. Mi dékouv, moin, ou koné isi, mi dékouv tout zafèr, moin. É la, Jean-Claude, la, i fo, la, lo viann anlèr, la. Fo nou gout in kou, hein. Lé sèl, koman i lé, tou. Pa mové, hein ? Lo gou d'sèl, tout lé bon, lé dou. Lé dou. Lé dou, lé bon, hein. Eh, sa, sé, banna i di sa, sé konm lamour, sa, hein. Ouais. Lé sikré, lé dou, tout an mèm tan, hein. Lé salé, lé sikré, lé dou. Voilà. David Louisin la fé sa, la di sa. Gout in kou, David. Gout in ti bout de viann an mèm tan, on va voir. Alor, David. Ludovic. Ludovic, pardon. Hein, kan mèm. Sé bon ? Sé bon. Ouais, bon. Ah. Ou ariv si lé tar ? Spésialis. Sa lé dou, lé sikré, salé. Ah, li lé spésialis, hein. Ben, sa David Louisin la di sa, non ? Ah, gout in kou, spésialis, ouais, sé vré. Lamour lé dou, lé sikré, salé, salé. Salé. Rougay boukané, sa ? Rougay boukané ? Non, mé pa boukané, sé rougay la viann. Rougay la viann. Té lé bon, té. Té, ou la bien fé, ah ouais. Lé bon pou marié, ou la ? Ah, oui, vi, mi bèz ali. Ah, lé bon, lé pou marié, na déza la viann. Ah, lé bon. Bah la, 27 an, 28 an mariaz kan mèm, hein. Na in ti pé piman tout ladan. Ah, la mèt lo piman a la fin, hein. A la fin. Ouais, ouais. Rougay la viann. Sa va, hein ? Ousa sa, nou trouv sa ? É sa, ou manz la viann frit, la. Rougay la viann. Konm in rougay boukané. Ben oui, ben oui, lé parèy. Inn lé fimé, inn lé fré. Ouais, ouais. Voilà, la, nou kit sa. Voilà. Sé li Bernard de fèr. Ouais. Sé sa li voulé fèr. I fo nou pèrd pa nout zafèr, parske pa di rougay boukané, rougay la viann. Oui, voilà. Ouais. Exactement. Donk nou pé fèr osi rougay la viann fré, nou gingn, avèk la viann fré, nou gingn fé in rougay. Voilà. Ouais. É pi, poukoi pèrsone la pa ozé avan ? Mé parske zot la pèr, i fo pa pèr, i fo tanté, i fo touzour alé an avan. Fo zamé alé an arièr. Bernard la pa pèr. Na éséyé. Bernard la pa pèr, sa ? É nou va réisi. Ah oui, na éséyé. Hein ? É ou koné, talèr la ou la parl manzé kaf. Ofèt, moin la trouv in madam 85 an. La di amoin, dé zèf avèk sardine, i apèl sa manzé kaf. Osi. Oui, éfèktivman, osi. Oui. Ouais, ouais. Nou na kèlkin osi la di anou sa. Sé manzé kaf. Lo zèf èk sardine, i apèl sa bisik pov, i apèl sa manzé kaf. Sa i vien de lesklavaz. I vien de lesklavaz. Voilà, i vien de lesklavaz. Voilà. É sé pou sa nou éséy shèrsh kékshoz de manièr, moin, le ti lèv, li oubli pa le ti kiltir. Ouais. Ah, ouais. La kiltir la sov La Rényon. La sov La Rényon, voilà. Ah. Bon. Out kari lé kui, Bernard ? Ah, in instan, non, ah, bon. 5 minit. Apré, ou sa fé ashar shoushou. Ouais. In ti, la, li rédui. La, mintnan, le fé lé bon, la. Le fé lé trè dou, lé bon, pa bezoin i flanb tro, la, lé bon, la. Ah, i fo pa mèt in tonn de fé anlèr, bon. Tienbo larg pa. Tienbo larg pa, hein ? Ok, bin, nou osi, nou tienbo, nou larg pa, nou atann in ti pé, alor, lé bon ? Ok. Bon. Tèr la, i fé bon, hein. Ladan, nou na pou apépré 12, 13 pèrsone. In ti pé plis, hein. Ladan ? Oui. Ah oui. Rougay la viann. Pa di in boukané, nou gard sa, hein. Bin oui. Sé in rougay la viann, marmay. Rougay la viann. É la pa safran dan la marmay, hein. La pa safran. Safran, fo pa mèt, fo mèt kan i fo. Voilà. Oui, non, la, ou lé mèt in ti pé pèrsi, fann in ti pé pèrsi dési, si ou na dé fèy oranzé in ti pé. Ah, ou ranz le pla, ou. Bernard i èm la déko, li la pa romark sa, ou ? Bernard i èm sa, li. Zèrb vèr, la déko. Eh, lé la, hein. Bernard, ou prépar le fé pou ashar, la. Yes. Lé inkroyab. Lé inkroyab, inkroyab. Akoz sé le mèm problèm ke nou. Sé koi sa ? Oui, oui, oui. Vindion, la. In ti pé vindion dan luil, la. I apèl sa vann in ti pé. Vann in ti pé. Bin. Oté. Moin, malbar, oui, moin, oui. É sé dan le... Ah, ouais, la, la, in klas antièr, sé ke lé konmsa fé lé zafèr, hein. Sé danzéré, la. Ah, pi lé sho, hein. Ah ouais. Eh bien, la, i komans touzour par lé zoignon. Ba, touzour. Sé sakré, sa, hein. Sakré. Lé zoignon, touzour an promié, hein. É ou la larg in ti morso zoignon, i rès ankor dan zasièt, la. Sa, sa pou la fin. Ah, dakor, ou mèt touzour in ti morso su la fin, in ti morso zoignon su la fin, hein. Kan ou pèt, la. Ah, sa de fé la, sa, hein. Ah ouais. É sa, koi, lé ti, sa, kosa ou kroi, ou ? Voilà, ici. On va faire le sec, hein. Le soleil qui est chaud. Hein. Eh bien, la, kosa ou kroi, ou, èske le boi i influe sur le goût de la cuisine ? Mi pans kan ou manz in trik o boi, hein, i fo k'ou manz ali, par égzanp, ou fé in rougay zandouyèt, ou in rougay zandouy, ouais, ou in rougay sosis, ou in rougay la viann. Ouais, ouais. I fo ou san sèt fimé i sort o boi, ou konpran ? Ouais. Si ou fé kui o gaz, ou trouvra pa sa. Mé èske lésans du boi, hein, ke se soi in boi de létshi, in boi de longani, ou in boi, le gou, i pé èt diféran d'in boi a lot ? A mon avi, sé konm le vin, sa, fo èt in konésèr. Fo èt in konésèr, hein. Lé sibtil, sa, hein. Mé èske lé pa in ti pé psikolozik osi, an dizan ke... An fèt, ou koné tout de suit koman sa fé o boi. Ouais. Koman in kok, ninport kosa, épi ninport boi, hein. Koman ou alé, ou koné tout de suit sé ki o boi. Sé domèn, kan ou lé dan in réstoran, oubien dan ninport kosa, in moun i invit aou. Té, ma fé kui o boi, moin. Mé ou wa pa okin fé, mé. Non. Ouais, mé kan ou manz, ou koné tout de suit, bon, sa va dir, li la pa fé kui o boi, ou konpran ? Ah ouais. É ou na la fimé osi ki émane du boi, voilà, ki rant dan le pla é ki parfime le pla osi. Voilà. Ki parfime. É tout sa, ou pé pa retrouvé su du gaz. Jamais. Hein, jamais, ou pé pa. Sa, sé sir ke sa fé in diférans. Hein, hein. É la, ou rajout ? In ti pé zinzanm, in ti pé silon avèk in ti pé, ouais, silon, zinzanm, sé tou pou linstan. Voilà. É Bernard, si mi aprofondi ma késtion, èske si ou fé kui la, out ashar avèk du boi de pèsh, oui, èske nora in gou de pèsh ? Non, le boi i rès le boi. Ah, mé mi èm, moin, poz késtion konmsa, Bernard. Ah, ben, il faut. Hein, parske ou parl du vin tout à l'heure, hein, mé le vin, la, lé trè sibtil, hein. Sa, mèt sa tout de suit dedan. É ou na dé jan ki koné le vin é ki koné pa le, d'ot ki koné pa le vin. Mé lé jan ki koné le vin, la, hein, i ariv a détèrminé mèm le boi dan lekèl le baril la été, le vin été viéyi. Moin, mi gingn dir in sèl zafèr, si le vin i plé amoin ou pa. Kan ou boi son baril. Ah bon ? Hein. Ou komans par le shoushou ? Ba, in ti pé shoushou, le safran. Le safran. Sèt foi si, nou mèt safran é talèr, nou la pa mi dan le rougay. Voilà, hein. É Bernard, le safran, la, sé pou le gou, pou la koulèr ? Pou la koulèr. Pou la koulèr, hein, pa pou le gou, alor, hein. Non. Voilà. An fèt, sa, la diférans du safran, sé pou la gout, non, mé... Ah ouais, dakor, alor, hein. Non, an fèt, fo pa tourné konmsa. Ah bon, i fo tourn koman ? Fo lèv ali, la. Ah, sé konm koi, hein. Ou koné, hein, ou pé pa fé d'in konstriksion de mézon in kuizinié. Ouais. I va pa ansanm, non ? L'invers lé osi valab. An tou ka, le shou lé bien koupé finman. Le shoushou. Le shoushou. Le shoushou. Hein. Sé Ludovic la koup sa. Ludovic, sé bien koupé le shoushou, hein ? Sa sé koi, Bernard ? Sa, le bann zépis, lay, tout sa. Sé ladan le sekré. Voilà. Alor, avèk in shoushou, nou gingn fé in zasar, zot la vi, ouais. Oh, ouais. Ah ouais. É ou rapèl shanson Jean Delville, koman li shant sa ? Té, mi koné pi tro, moin. Ou koné pi tro ? Non, non, non. Tou lé zour na pé rod shoushou, mama, tou lé zour na pé rod shoushou. Tou lé zour na pé rod shoushou, oh, shoushou konmsa, vin sé maké. Ah bon ? Konmsa li shant sa ? Ouais, ben. Ah. Ah, Jean Delville. Ba, nou mèt in ti pé, in ti koukou à Jean Delville, hein. In ti pé masalé dedan, hein. É Jean Delville, sé in kamarad anou. Kan li la fé son klip la, hein, sé nou la fé son klip. Sa sé koi sa ou mèt konmsa la, Bernard ? In ti pé masalé. Li la rant dan le magazin, li la di, madam, mi sa shant in séga shoushou, èske ou vé ke mi tourn mon klip dan le magazin ? Wow. Tout le moun la di ali non, mé li la rantré kan mèm, li la fé. Li lé in pé konm lé politik, li. Li la ozé. Li inpoz. Li inpoz. Voilà. Sa va in ti pé sa, parske ou koné sa, le shoushou i fé in ti pé dolo. Dolo. Ouais. Donk, nou va oir lé zafèr koman i lé apré. Voilà. Sa lé bien. É Bernard, le ashar de... La, normalman, lé bon, ya. Normalman, lé bon konmsa ? Ouais. Le ashar la, le tipik rényoné, sa. Gout avan, voilà, koman ou voi. Ah, sa, sé tré bien, mésyé Leroy. Mon palé résépsionn sa 5 sur 5. Ah bon. La, lé bon la, alor, hein ? Bien, bien zoli, mon frèr. Sa i apèl lashar shoushou. É nou kréol, nou té, nou koné nou manzé, nou, pa zorèy sort an Frans, nou manzé, té. Hein ? Ouais, mé Bernard, pa de diskriminasion. Non, non, non. Bann osi koné, fé pi manzé, té. Hein ? Shakinn son afèr, shakinn son afèr. Shakinn son sienn. Voilà, shakinn avèk lé sienn. Bin, eskiz amoin, la, momon la di. Hein ? Ofèt la, ofèt, mi di aou poukoi, moin ? Hein ? Parske ofèt, hein, le kréol, hein, li la pa konfians an li. Hein. Sé pou sa, sak i sort laba, na plis konfians an zot ke zot i pran le desi. Ouais. Konpran ? I fo anou, kréol, nou na konfians an nou, té. Bin oui. Fo pa nou lès anou tonbé, nout kamarad i mont anou sak nou koné fé. Mé la, in ashar de shoushou konmsa, la, la, hein. Mé sa, sé in montagn de shoushou, sa. Hein, non, in volkan de shoushou. Hein ? É ladan, na konbien shoushou, la pa bonpé shoushou ? La pa bonpé, é sé ron konmsa ? Troi shoushou dedan. Ouais. Ah bin non. Ouais, troi shoushou. Moin la konté, moin. Ouais. Sa la fé lé zafèr. Bernard, la déko, sa ou yèm ou sa, hein ? Non, mé, oté, bin, anou osi, nou lé in ti pé fièr de nout kiltir, oté. Ah, moin, mi lé fièr de... Le dékor lé parfé, mé na le gou osi, hein. Ouais. Ouais. I fo manz avèk la boush é ou manz osi avèk lé zié. Avèk lé zié. Voilà. Hein ? Voilà. I fo nou lé fièr sak nou fé. Fo pa nou la ont. Sa, sé in bèl tab, hein. Voilà. In tab kréol. Sinp manzé. Hein ? Hein ? Voilà. Il est 9h30. Nou la fé 2 zèr de kuizine. Oui, mé la, hein ? In pé de blag osi, in pé de blag. Ouais, nou la koz bonpé, nou la fé konm tout kréol, koi. Hein, nou la koz plis ke nou la kuiziné, hein ? In ingrédian nésésèr. Ah, obligatoir. Dan la réisit. Voilà, ouais. É koman i di sa an bon latin ? Condition sine qua non. Oh ! Obligatoir. Sinon, i pé pa marshé. Inkontournab. Inkontournab, hein ? É voilà, la, nou na in bèl tab avèk du ri, in rougay la viann, le ashar, épi nou na in ti vin lot koté, sé in grav. Donk, parske le grav, lé kan mèm asé tanin, donk du kou, li lé trè bon avèk la viann, li, hein. Mé mi koné pa si li lé bon avèk le ashar, nou va gout ali, hein. Nou va gouté, nou va gouté. Hein, é konm le vin lé kiltirèl, donk du kou, bien antandi, sé a konsomé avèk modérasion. Mé nou pé konsomé osi an manzan, hein. Absoliman. Hein, lé bon. De tout fason, nou invit modérasion zordi. A shak foi nou fé in repa, nou invit modérasion. Li lé prézan. Li lé prézan, obligatoir. Grav, 2013. É konm aktièlman, nou lé dan la périod de la foi du vin, Donk, du kou, in ti pé partou. Donk, néna dé foir o vin. Mé tousa, trè bon pou ma santé, parske yèr soir, ma boir in Châteauneuf-du-Pape 2008. Bon. Mé la, nou néna in ti grav, in Château Beau Soleil. Parske ma fanm lé pli amatris ke moin, é donk la, konm sa di sa, sé mon... Mé li sa boir osi. Mé li sa pa ke dir, mé li boir osi. Ouais, ouais. Li va alé avèk in viann, in. In viann bien épisé, puiske le pla kréol, li lé bien épisé. Na ka rogard mé zié. Ah, mé sé bon, la. Ok. É konm on di a shak foi, mèm le vin est à boire avec modération. Modération. Bien sûr, modération est avec nous à table ce soir. Mé li té dir laba, li la kogné. Ah, ma di, rant. La di, rant, la rant. Bin, la di, rant, nou. Ouais. Bin. Avèk in anbians la pli si la tol. Ouais. Bon, répartision mizikal. Ah oui, la oui. Nou la pa bezoin izol la tol, nou, in, parske nou, la kréol, la, nou yèm sa, nou, le bri de la pli sou la tol. In ? Déza, i fé dor anou, é an plis, i fé manz anou bien. In ? É le ashar, i manz avèk do ri osi, sa ? Ah, dakor. Li pas avèk in rougay la viann. La, la, Jean-Claude, sé mèm pa barkèt, la kari d'Orléans, sa. Inkièt pa, néna in pé barkèt isi. É an plis, sé in kari k'ou la fé kui ou mèm, dizon, in. Ah, kan mon momon va voir sa, sa va dir, mon fils, il est grand. Ébin, nou néna in mésyé la, la bien manzé, in. An plis, avèk lé min, in. Avèk lé doi. Ah oui. Oui, sa, avèk la min. In. Gard koman i siz le doi, la, in. Mé di bien ke manzé Bernard lé bon. In ? Alor ? Bon, lé tro fèb. Bon, lé tro fèb. Le mo tro fèb. Excellent. Excellent. An tou ka, Bernard, mèrsi bien. Ouais. In ? É sirtou, in gro big up a Kanal Austral, in, sirtou. Sé inkroyab, sa. É Piment TV. É Piment TV, in. É ou koné koi, Bernard ? Kanal Austral é Piment TV, big up aou. Ah, bin, super. Parske néna bonpé de téléspèktatèr, bonpé de pèrsone i aprési aou. Mèm si zot la pa manzé, la pa gouté out kari, bin, banna i di, i oi sa lé bon. É bin, zot i konfirm, non ? Oui. Bin oui, bon, in. In ? Ouais, rogard lé zasièt, koman lé vid la, in. É gard mésyé la, koman i manz avèk la min, gard sa. Ah, nou, nou la mèm pa ozé manz avèk la min, gard ali. Dan mon boush, la pi la plas. Sé pou anvoy su Facebook, sa ? Ah oui. Sé pou anvoy su Facebook, sa ? Allez, bon appétit. Bin, nou artrouv la proshèn foi, alor. Ok ? Bonne soirée. Allez, à bientôt. Allez, bye bye. Allez. É ma trouvé in pla kan ou la, voilà, ékri pla anporté. Bin oui, li la demandé, li di, bin, koman sa sé fé, li sava pa avèk son ti barkèt ? Bin si, li sava avèk son ti barkèt. Voilà. É la, li parti avèk barkèt. Bin, konm dan nout lèstoma i rant pa sifizaman, nou l'amenn in pé pou domin, de pèr ke nou rogrèt de pa avoir manzé asé. Ah bon, isi, sé pou sa k'i ékri pla anporté, ou lé laba. Voilà. In, é donk, du kou, tout le moun isi, i sava avèk in pla anporté. Sé plis in barkèt, in. Voilà, é kosa néna dan nout ti pla la, ti bol la. Ti bokal la, in ti zépis spésial ke Bernard la fé paré pou moin. Ouais. É se week-end, nou va éspérimant ali. Lé bon, alor. Ok, Bernard, é, ou dira pa nou kosa néna dedan la. Sé in sekré. Ah, li mèm i koné. Ah, sé in sekré, alor. Li la fine konèt, li. Lé bon, alor, ok. Mé an tou ka, mèrsi bokou. Nou artrouv, alor. Allez. À la prochaine. Merci encore. Allez, à la prochaine. Merci beaucoup. Allez, au revoir. Merci à Kanal Austral. Merci. Bye bye. Bye bye. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.